Ministra Solidariedade Sosiál louva tebes ho kapasidade no jestaun Prezidente Autoridade sesante Arsénio Paixão Bano. Ministra Solidariedade Sosiál mós rekoñese kapasidade Prezidente Autoridade sesante Arsénio Paixão Bano iha Oekusi, RAEOA. मर के भी ना वादा अपना तोड़ेंगे, एक दूजे का साथ कभी ना छोड़ेंगे। Ha'u sei komitmentu liafuan nafatin ha'u kaer Señór Arsénio Bano. Joven ida mas kuriozidade, matenek, kapasidade intelektuál, ha'u aprende ho nia. Ai loos, ó ko'alia, ó foti asaun. तेरे सिवा, तेरे सिवा, तेरे सिवा, इस दरिया का। Kuandu krize, ema hotu-hotu bele para, mas nia la interesa ó lori monu ka lori sa'e. Ha'u-nia DG Florencio Mané, loroloron ami hatún voz, nia fó brani, fó korajen, hakuak ami hamutuk. Ohin, ha'u hamriik, ha'u kuandu tama iha ne'e ha'u hanoin nafatin Señór Arsénio. एक दूजे का साथ कभी ना छोड़ेंगे, अपना तो सदियों जन्मों का नाता है। La iha loron ida ha'u haluha nia. Tanba ha'u hakerek ninia istória, biografia. Foin-sa'e, mas kuriozidade, matenek tebetebes. Ha'u la ko'alia kona-ba polítika, ha'u ko'alia kona-ba pesoál, personalidade ema ho ema. Ne'ebé ha'u-nia karakter seluk lalika foti. Ha'u-nia di'ak imi foti, ha'u-nia aat ne'e hakoi tiha. हो नहीं कोई किनारा सनम। Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.